Василий Сивцев Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет төрдүс куруһун устудьуона. Кини агроном идэтин баһылыыр баҕаттан бу үөрэх кыһатын талан дьаныардаахтык үөрэнэ сылдьар. Билигин практикатын үөрэҕин кыһатын иһинэн үлэлии-хамсыы турар теплицаҕа төрдүс төгүлүн ааһа сылдьар. Баһылыахтаах идэтин номнуо таптаан тиһигин быспакка, салгыы магистратураҕа билигин үөрэнэ сылдьар хайысхатыгар ааһар баҕа санаалаах. Бастакы курстан бары уже теплицаҕа үлэлиибит. Выращивание, технология выращивания рассады диэнинэн ааҕабыт. Манна биһи рассаданы хайдах олордорго этэргэ дылы от А до Я барытын билэбит. Билигин кэнники үүнээйи олордорбутугар уже туһалаах буолар. Теплицаҕа үлэлиир практика өттүнэн олус үчүгэй. Сибиэһэй салгыҥҥа барытын илиигинэн тутан-хабан көрөн Үчүгэй. Устудьуоннар бөлөхтөрө саас уонна сайын ахсын сыралаах үлэ үгэнигэр умсаллар. Уһуйааччылар үөрэнээччилэрэ сайдалларын, билэллэрэ-көрөллөрө элбиирин көрөн үөрэ саныыллар. Бу курдук буһаннар-хатаннар үрдүк таһымнаах исписэлиис буоланнар, таптаабыт идэлэрин баһылаабыт үлэһиттэр буола улаатыахтара диэн бигэ эрэллээхтэр. Кинилэр биһиэхэ манна учебнай практикаларын уонна практическай занятиеларын сорох кэмнэрин оҥорон кэлэн манна үлэлээн барытын билэн-көрөн практическай навык ылан бараллар. Ол курдук холобура бу сиэмэтиттэн саҕалаан кинилэр бу атыыга барар дылы көрүүнү-истиини барытын оҥороллор. Ол иһин биһи студеннарбыт үүнээйини хайа баҕар өттүнэн билэллэр, чуолкайдык уонна үчүгдүк хатыыллар, бэйэлэрин үчүгэйдик кэнники кэмҥэ специалист быһынан арыллан үлэлиэхтэрэ диэн саныыбыт. АГАТУ иһинэн теплица 2019 сылтан ыла тиһигин быспакка үлэлиир-хамсыыр. Сылын ахсын рассаданы атыылаһааччы ахсаана элбии турар. Ону кытары университет үүнээйи ахсаанын эмиэ элбэтэр сыаллаах-соруктаах үлэлиир. Быйыл АГАТУ теплицэлэригэр уопсайа 70-тан тахса тыһыынча рассаданы үүннэрэн атыыга таһаарыахтаахтар. Онтон 20 тыһыынчата оҕуруот аһа уонна 5 тыһыынчата сибэкки. Урукку сылларга Саха сиригэр уулуссалары, дьиэлэр истэрин-тастарын, тиэргэннэри сүрүннээн петуния сибэккинэн таптаан киэргэтэр эбит буоллахтарына, кэнники кэмҥэ атыылаһааччы сибэкки элбэх арааһын көрдүүр буолбут. Онон дьон ирдиирин кытары үүнээйи арааһын элбэтэллэр. Городской округтар, школалар, тэрилтэлэр, ону таһынан оройуоннартан кытта тахаллар. Ол иһин биһи заранее эрдэттэн ону бэлэмнээммит ол заказтарынан эмиэ оҥорон туспа үүннэрэн кинилэргэ бэлэмнээн тоһуйабыт. Петуния эрэ буолбакка атын көрүҥнэргэ эмиэ киирсэн эрэллэр, ол иһин буолан онно сөп түбэһиннэрэммит кинилэр туохтарын учуоттааммыт биһиги эмиэ хаҥа үүнээйилэр эмиэ үүннэрэбит. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет устудьуоннара уонна уһуйааччылара кыһамньылаах илиилэринэн ыһан үүннэрбит сибэккилэрэ Дьокуускай куораты араас тиэргэннэри сырдык өҥдөрүнэн киэргэтиэхтэрэ. Оҕуруот астара өрөспүүбүлүкэ оҕуруотчуттарынан тарҕаныахтара. Онтон ситэн-хотон аһыыр остуоллары байытыахтара турдаҕа. Алексей Решетников, Айсен Атласов, Дьокуускай, Вести.